peureulèe perubahan, jih dipeutuwoe sejarah peradaban nèk indatu. Ha. Seubeutôi jih kan, lôn bahasa nyoe pernah lôn bi kuliah nyan di parlemen Belanda. Tentang peradaban di Aceh. Tabak itanyong. Tapi lôn ka lôn peugah bahasa Aceh uroe nyoe inoe kan. Meunyoe kan bahasa Belanda kan. Nyoe dasar lôn peugah. Karena Aceh nyan na sandaran hukum, na pijakan hukum. Yaitu landasan yuridis dalam bahasa hukum. Dan landasan sejarah. Jadi ketika na uroe nyoe hanjeuet kheun-kheun keu teungku, hanjeuet kheun-kheun keu ulama, itu nyoe hana takheun keu teungku, hana takheun keu ulama. Cuma awaknyan jak peubloe nan teungku, jak peubloe nan ulama. Nyoe nyang tacegah. Karena hana mungkin partai uroe nyoe partai ureueng biasa, cuma isuk ija krông saja, fashion jih, penampilan jih kheun. Ha, ka jak peubloe nan teungku, jak peubloe nan ulama, ipeudong paih, ipeudong gab that, bah taseubut partai lah. Ipeudong PDA. Nyan kan mandum binaan binti bayi nyan. Keupeue jak peubloe ulama, keupeue jak peubloe nan teungku? Hana mungkin teungku dan ulama ateueh nan kesakralan, kesucian. Alim kan warisatul anbiya. Tak mendirikan partai, hana ituléh partai lokal sinan. Sabab lahé jih 2008 kan. Dalam ayat nyan, pasal 1 ayat 1, setiap warga negara, baik person atau berserikat atau berkelompok, berorganisasi, berhak mendirikan partai dan wajib setia kepada Pancasila, Undang Dasar 45, dan melestarikan NKRI. Katanya bak Teungku bunoe, keupeue geumè nan Teungku sinan? Secara logika akal sehat, gugurlah nilai Teungku, gugurlah nilai ulama, cuma geupeungeut bansa Aceh. Nyoe geukheun keumunafikan. Nyoe nyang sabe tapeujeulaih. Hanjeuet tanyoe taberjuang meunyoe hana taturi musoh. Hanjeuet geutanyoe taberjuang hana taturi droe keudroe teuh. Teungku Ikram ka geutreun nyoe bunoe. Nyoe gobnyan korban politik, hana sép ileumèe. Maka meudeh geudeungoe ata lôn peugah nyoe, meunyoe na Ayub neudeungoe Teungku Ikram, lôn hana beungèh keu droeneuh. Karena droeneuh hana sép ileumèe. Droeneuh korban politik pusat, korban politik sipa-i melalui jaroe, sarong jaroe di kaki jih. Pusat jameun Abu Dobreh, uroe nyoe kana HUDA, kana MUNA, kana MPU dan berbagai organisasi termasuk na salah saboh nyang meudoa-doa keu sipa-i malam 17 Agustus, ikheun Majelis Zikrullah Aceh, MZA. Kamoe, uroe nyoe ka itamong lam dayah, peuék bendera sipa-i, santri harus siap gerak, hormat gerak, tegak gerak. 3 minggu sigohlom 17, baca doa, meudoa. Keupeue that baca doa keu kaplat nyan? Nanggroe keu nanggroe agama, nanggroe sekuler, nanggroe demokrasi. Uroe raya 4 uroe, mufti negara hana taturi, ketetapan negara hana tatu'oh. Fakta dan fatwa ulama hana dijunjung tinggi, karena hana lembaga yang ingin mengayomi nanggroe demokrasi Indonesia. Dan meunyoe dari perspektif Aceh Merdeka, awaknyan keu nanggroe bandit, bandit nyan hana mumat hukum. Perampok, perampok hana hukum bak jih. Hana legalitas, hana legal standing. Nyoe ileumèe lôn peugah. Hana beda lôn leubeh ceramah nyoe dengan ceramah keu awak intelektual internasional ipat di Belanda dan di Parlemen Uni Eropa, kan sombong. Watèe na konferensi internasional, kan lôn peugah soe, keupeue lôn peudeuh-peudeuh lôn. Kalau lôn na, lôn peudeuh muka lôn. Tapi lôn hana galak lôn peudeuh soe lôn. Yang penting kerja lôn kan. How to share our struggle for common, nyan kan common goal. Ha? Keinginan bersama untuk mencapai target itu. Ha? How to take this opportunity. Pakriban tacok kesempatan nyoe, meunyo apabila geutanyoe hana muphom landasan perjuangan. Maka le that keureubeuen fanatik buta di Aceh nyan keu ureueng-ureueng awam nyang jak cum-cum jaroe teungku. Uroe nyoe kana gerakan Gus ikheun. Meunyoe nèk indatu jih Kiai Jawa, aneuk jih ikheun Gus. Jak cum. Uroe nyoe ka teujadi di Aceh. Mandum dayah uroe nyoe ka ipulang keu aneuk jih. Atau ke santri yang dipercaya kan. Ha, nyak cum-cum jaroe. Padahai kontribusi awaknyan terhadap Aceh dan terhadap Islam, terhadap perjuangan, zero. Zero arti jih kosong, boh manok kom. Awaknyan tinggai peutimang bisnis dan dikerjasama ngon sipa-i untuk diredam perjuangan. Karena menurut awaknyan hana urusan dengan Islam, negara Islam Aceh jih. Yang penting ipeugah lé Ikram bunoe lôn deungoe dan lôn rekam. Rekam bak laptop lôn. Kon awaknyan ka hana itham geutanyoe seumayang, hana itham geutanyoe puasa, hana itham geutanyoe jak meuseujid, hana itham geutanyoe macam-macam tentang Islam ipeugah bunoe kan. Man soe peugah hana, man Portugis ka hana itham cit, Belanda pih hana itham cit. Jepang pih hana itham cit, malah Belanda yue jak sikula si Kristen Snow nyoe 8 thon supaya ipeungeut dengan cara ipakai jubah si gam nyan. Berubah nan di dari Snow nyoe menjadi Abdul Ghaffar kan. 8 thon dijak bui di. Man peue beda Snow nyoe jameun ngon Snow nyoe bijéh Batak nyang lahé di Aceh. Lôn pakai haba cuco nek tu. Na uroe nyoe bijéh Batak, bijéh Jawa lahé di Aceh, jeuet bahasa Aceh, ipakai ija krong. Ipeungeut bangsa Aceh. Persoalan di Aceh nyan adalah penjajah dan kemerdekaan. Pakon lôn peugah nyan sabe? Karena meunyoe nyoe hana tapisah antara status bangsa Aceh sebagai pejuang dan pemilik Aceh dengan pendatang haram awaknyan. Karena penjajah dan antek jih nyang pendatang haram. Karena pakon geukheun hareuem? Karena nyan jak cok nanggroe geutanyoe, dirubah ideologi geutanyoe, ideologi Islam berubah menjadi ideologi Pancasila. Nyoe dasarnya, dasar sandaran geukheun, dasar meuneumat bahasa Aceh. Sandaran bahasa Melayu. Ha, rule of law jih kheun, regulation jih kheun. Tanyoe meunyoe tapeugah haba hana landasan yuridis, hana landasan historis, hana landasan referensi kheun. Nyan kan ilmiah. Gadoh tamahaya, hai teungku hana geuyue jak muprang. Nabi geutem muprang, hai teungku bèk, tapi ka rayeuk teungku ngon Nabi, meunan. Nyan kan fanatik buta, fanatik buta plus ortodoks. Godverdomme bahasa Belanda. Ulèe sakét. Jadi harus jelas. Posisi ureueng Aceh, ureueng po Aceh. Posisi Indonesia dan sistem Pancasila nyan pendatang haram di Aceh. Lagèe persis ureueng Aceh geujak u Malaya. Jeuet tapeugah Malaya nyan ata bangsa Aceh. Jeuet tapeugah undang-undang, peue kheun, Malaya ata ureueng Aceh. Jeuet. Pakon uroe nyoe ka tapeujeuet ureueng nyang sipa-i atô nanggroe geutanyoe, jak tunyok ngon budi, jak tunyok ngon gaki ateueh rueng ureueng Aceh. Ha? Pakai utak teungku. Bèk sabe korban politik sampai ngon tuha. Sabab hana itham nyoe, hana itham jih. Tetapi ipoh ureueng Aceh ikoh boh-boh that labah jeuet. Karena ka talawan jih, soe nyang lawan ipoh memang, nyoe hana lawan, hana ipoh nyoe. Peue nyang jipeugah, "Ya Pak, ya Pak, ya Pak." Maka galak that meungon ngon bapak. Waroe tu imé pak icu bak teukun. Ha, ada yang lawan. Uroe nyoe ka icok dum nyan. Ka dipancu teun, diperusak dengan kerusakan pikun. Kerusakan hidrometeorologi. Atau terjadi bukon, ya, klimatologi atau yang disebut dengan forestation ni kan. Diperusak alam, dikoh uteuen, dipeugöt perkampungan Jawa kan, transmigrasi. Ka ikoh uteuen, peunayak peuduek lam gampông transmigrasi. Ka ikoh uteuen, peugöt jalan, peugöt rumoh jih. Na geucegah lé teungku-teungku Pancasila nyan. Ha, na geucegah lé kelompok-kelompok Huda nyan atau Burjih Pusat, hana teungku. Transmigrasi sejak Soekarno ka na transmigrasi. Dikembangkan lé Soeharto, tujuan jih untuk menjawanisasikan Indonesia nyan. Gampông. Bèk ulok-ulok. Ha. Teungku hanjeuet kheun-kheun keu teungku, ngon seumeubeuet. Geuseumeubeuet jeuet, tapi keupeue makna nyan? Nyang seumeubeuet lawét nyoe, nyan mandum makna jih dan keuntungan jih keu penjajah. Soe nyang lawan sipa-i poh, termasuk itot dayah Teungku Bantakiah cukup le dipoh ureueng. Jadi kiban cara takalon jih juga ada. Hasil dari Muktamar Huda nyan, 14 thon ka. Ata malam barosa lôn peugah. 14 thon beuet geu muktamar kan. Meunyoe di kampus jikheun seminar. Diseminarkan setiap persoalan, evaluasi, macam-macam lah, ikheun seminar kan, hasil seminar, jeuet keu saboh meuneumat, jeuet keu saboh riset dan penelitian. Sedangkan muktamar, bukon muktamar teungku-teungku Huda, teungku-teungku Pancasila nyan, hana geupeurupa Aceh, hana geulawan sipa-i nyan. Malah di dalam muktamar nyan rab tiep uroe, meunyoe sigoe minggu geupeugah lagèe baroesa peugah ipat ya Aceh Timu. Bèk lôn seubut nan uroe nyoe ka jeuet keu direktur keu Meuseujid Raya nyang geukheun lé Teungku Persia. Direktur Meuseujid Raya uroe nyoe Teungku apa nyan. Toke lah, peue takheun apa. Jadi toke-toke dayah watèe diduek muktamar nyan nyang dibahai kepentingan sipa-i, kon kepentingan negara Islam Aceh. Pakriban cara ureueng nyan geupeubloe agama, geupeubloe ayat demi kepentingan penjajah. Geutem peudong partai lom. Jeuet tapeugah nyan teungku, jeuet tapeugah nyan ulama. Gugurkan nilai nyan. Jadi fungsi nyan pitan, nilai nyan gugur, mandum nyan menjahanamkan bangsa Aceh di dalam tungék Jawa, di dalam sistem Jawa. Nyan nyang jeuet lôn peutrôk bak ureueng droeneuh, semoga geutanyoe bèk sampai dikibuli kheun, ipeungeut lam cocok uroe ipeungeut. Ha, ni ipeungeut malam maka hana takalon kan. Nyoe cok uroe bak ipeungeut cok uroe seupôt. Ka sép 80 thon awak nyang keureuja saban ngon sipa-i. Ha, bèk teujadi penindasan lom, bèk dingui teungku-teungku ceurapée bulut nyan, ya poh bangsa Aceh, ya peulegal penjajah lé awak nyan. Karena nyan umara dan ulama nyang ipeulara lé sipa-i nyan, nyan keuh peunyakét nyang paleng rayeuk, benteng dan parasit perjuangan nyang hanjeuet tacok merdeka ureueng. Sipa-i nyan hana lawan ngon ureueng Aceh, han jimeudong jih dinan. Lagèe ureueng Aceh geujak Malaya, meunyo hana geuturi awak Malaya jameun hana jeuet geuéh inan. Kecuali le péng, éh hotel habéh péng, péng geuwoe kan. Meupakan ka meureutoh ribèe uroe nyoe ureueng Aceh nyan, karena na kebaikan ureueng Melayu kan. Ipeusewa rumoh, dibi rumoh. Meunan cit sipa-i nyang di Aceh. Karena na bijéh Batak lahé di Aceh, jeuet ibasa Aceh. Ibi keuseumpatan keu nyan, ikheun nyan parasit. Keempat, meunan ilèe, tetap seumangat dan istiqamah, jeuet tadiskusi. Mudah-mudahan neumaklumi, Aceh adalah Aceh. Aceh kon Indonesia. Aceh adalah Aceh. Aceh adalah Islam. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Barakallah. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Alhamdulillah, ileumèe cit, peue nyang geupeugah lé Teungku Agam. Banmandum nyoe na kheueh gèt, kiban nyoe lôn pih ka mabök, ka mabök laju putéh dah. Dua tak mabök, geupeumabök lé Teungku Ikram nyoe. Jroh luar biasa, lôn harapkan kepada ureueng-ureueng nyang na di miyueb. Nyoe Koma nyoe ka ipék-pék klep kan, até jih goyang. Jadi lôn harap, bagi ureueng-ureueng droeneuh bersedia siat neutép-tép layeue. Ketika ureueng droeneuh na neutép-tép layeue nyoe perjuangan cit kan, perjuangan tép-tép layeue kan. Bak Koma peugah perjuangan. Meunan. Gèt sigohlom lôn jok, talakèe tambahan daripada Mak Ahmed, tasapa jamé lé bangka geuék. Silakan Teungku Sniper. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak lôn keu lagèe meunan, Teungku, jroh memang lagèe geupeugah lé agama Allah. Meunan nilai seulapeh, Teungku. Gèt, kiban, Teungku Armet atau Bang Armet na tambahan, silakan buka mic, nyoe bandum-bandum tapi tambahan. Oke, terima kasih. Sebenarnya uroe nyoe peue nyang ka geusampaikan lé gurèe geutanyoe uroe nyoe, nyoe beujeuet keucernaan sebagai pedoman geutanyoe cara kerja jih untuk menjelaskan kepada rakan-rakan teuh. Untuk pertama menyampaikan di Teungku Agam nyoe adalah sebuah kebenaran. Jadi nyoe nyang sangat penting that, karena uroe nyoe kan nyang peureulèe. Nyoe Teungku Agam hadir di dalam media nyoe memberi pencerahan-pencerahan tentang pemahaman kenapa harus berjuang, pakon Aceh wajib merdeka. Nyoe ka lheueh geujelaskan detail dan mandum-mandumnya. Watèe geudeungoe lé rakan-rakan mandum baik nyang na di ateueh maupun di yup membenarkan. Jadi ata nyang ka benar nyoe Jangan salah lagi. Artinya, geutanyoe ureueng nyoe kan harus terlalu kuat aju. Ya, membentuk sebuah semangat. Oh, yang di bidang muda ureueng nyoe ya semangat terus. Oh, yang disampaikan nyoe ilmu sebagai bentuk pedoman geutanyoe apabila berbicara tentang Aceh Merdeka. Jadi lôn pikir lagèe nyan Teungku Ho, sabab meunyoe peukara tasambong nyoe hana lôn tu'oh sambong lé. Lôn hanya bisa sagai uroe nyoe memberikan semangat dan spirit perjuangan uroe nyoe ateueh ilmu-ilmu nyang ka geupeugah lé gurèe geutanyoe selaku orang yang lebih mengetahui, ya. Jadi sebagai pedoman dasar jih untuk ilmu geutanyoe sampaikan kepada rakan-rakan. Jadi lôn pikir lagèe nyan sagai seulapeh, Teungku Bening, laén hana lôn tu'oh sambong. Sabab na droe gurèe empat kan lebih jelas. Cuman tinggai sagai geutanyoe cara mencerna dan ata nyan beujeuet keu darah daging tu. Ilmu yang benar kah untuk perjuangan Aceh. Lôn pikir lagèe nyan. Terima kasih. Jroh Bang Armet, lôn rasa pih lôn nyoe hormat cit keu droeneuh. Droeneuh lah salah sidroe ureueng nyang konsisten terhadap nan lôn. Bahkan dan pangleumoh hana berlaku bak abah droeneuh, ya luar biasa cit. Tapi neuakui ngon hana neuakui nyoe bak bandum na kemajuan kan, berkat penerangan-penerangan daripada ureueng-ureueng droeneuh kan, atau daripada aduen-aduen kamoe kan. Meunan cit, Nyang lôn koh bacut. Lôn koh bacut. Hon, lôn koh bacut, ya. Sebenarnya dak gurèe Teungku Agam nyoe ka lheueh sampaikan, nyoe ureueng Aceh beugaga.